Hyang Betara Wisnu raris nglepas cakra. Duaning asapunika kawéntenan Pura Segara irika raris Ida Batara nglepas senjatan inggih punika cakra. Hyang Baruna Duaning Ida Batara Wisnu nglepas senjatan cakra irika raris Hyang Ajerih, Ajerih manah. Gelis Ida makeba Duaning ajerih kayun Ida Hyang Baruna irika raris Ida meledak. Ngasil ring dasar segara. Irika Ida Hyang Baruna mangkep ring dasar segara. Déwa lan détya. Sami. Sapunika taler para détya yan déwata makasami. Sayan magia. Ngogah guna. Muda kepasih. Duaning asapunika kawéntenané para détya, para déwa, nangkang nyuterung buat kudu maring segara.